Tikulandirani ndi manja awiri mpulogalamu inanso ya mphepo zinayi pano pa Zodiac. Iyi ndi pulogalamu imene timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene amalawi akukambirana, ndipo lero tili ndi nkhani ndithu zingapo ndikupita nuna zitatu zimene tifuna kuti tikambirane mpulogalamu imeneyi, makamaka podziwa ndithu zimene zakhala zikuchitika m'mbuyomu. Kuyambirira kwenikweni tikambirana nkhani ya imfa ya Vice President athu Dr. Saulos Claus Chilima, komanso kulumbiritsidwa kwa Michael Usi amene pakadali pano ndi Vice President wa dziko lino. Nkhani inanso ndi ya mapassport, kunja kuti kuoneka kuti nkhani ya mapassport yavuta kwambiri, ndipo anthu akukambirana nkhani imeneyo, ena akukanika kupita maiko akunja chifukwa cha passport, komanso nkhani yokhuza ndithu kumangidwa kwa anthu osiyanasiyana amene zikuchitika mdziko muno. Ndiyetu lero ndimafuna kuti ndikudziwitseni mmodzi mwa anthu amene titakhala nawo pa programu iyi koma khangati pakati pano, so iwo ndachisomo ndala kapena tichute zina lija imene mmadziwika nalo lija zili ndi iwo amadziwika kwambiri kuti nyamaliki nthiwatiwa. Tikulandire ndi manja awiri mpulogalamu ya mphepo zinayi. Ndikale lija munabwera lija kwambiri mati koda ndi chokoche komanso tili ndi Peter Jegwa amene ndi mmodzi mwa anthu amene ndili pa programu ino, sikuti ndi mulendo yayi. Tikulandire ndi manja awiri. kwambiri chance. Komanso tili ndi Michael Kayatsa, iwowanso ndithu makhala limodzi mpulogalamu imeneyi ya mphepo zinayi. Kuyambirira penipeni mafuna tiyambe ndi nkhani ya kusankhidwa kwa Michael Usi komanso kulumbiritsidwa kwawo kukhala Vice President wa dziko lino. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi anda? Nkhani imeneyi tayilandira bwino chifukwa chokuti malamulo a dziko ndi amene anaonetsanso kuti within 7 days panali ma interpretations osiyanasiyana, komano I think what was clear inali yoti 7 days pamene patuluka vacancy in our case ndiyoti mmene anatisiya Vice President Chilima. Ndipo werenga zimenezozo wani tisangaye kuti lamulo silinaphwanyidwe ndipo pasankhidwa, there will be that continuity. Ndiye mwina poyambirira tingothokoza ndithu kuti nkhani ya upresident olutsogoleri ni nkhani yayikulu, so sitinayeneranso kuti tikhale mwina ndi vacancy nthawi yayitali, ndikuti pabwera wina kuti azithandizana nawo apresident ndikuona ngati ndi chinthu chabwino. Kuti kuyambirira tingotero kuti it's good that now that position has been filled as the law demanded. Anthu kunjawa kuti 7 days ukhangati ndi mmene ndithu zinthu zingathe kuchitikira ndi malinga ndi lamulo, munati nthawi yochepa kwambiri kuti tikhale tikumakamba zoti tikhale ndi president kapena vice president. Nthawi yodi ndiyochepa, koma ndikukhulupirira kuti utsogoleriso umaonekera pamene popo. Kona kuti nthawi zonse uzikhala kuti uli ready in your mind, uzitha kudziwa kuti kodi zinthu zitachitika motere for any reason, how do you conduct yourself in that regard. Kuti patakhala God forbid it happened the way it did, komano ngati mtsogoleri umene mutu mwako zikhala ndi ma simulations kuti ichi chitachitika kodi pa nthawi imeneyo ndikhoza kupanga zotani. Ndiye ndikukhulupirira kuti ngati ine decision ya okha president paokha kuti mwina panalibe anthu enanso anachita advise, it will speak to the readiness that we are talking about. Komanso if it is something that he could do, consult with my advisors, ndekuti that's also why we should have a structure that supports the president to be able to do those things within the 7 days that are stipulated. Momwe sotaoneramu sana katenge munthu wakunja, so pube yoti kukhoza kuchokera vice president pamene vacancy yabwera, ndipo ya anthu oti a president yo ali nawo kale ndi anthu oti agwira nawo ntchito, atenga munthu oti anali naye mu cabinet, ndikuti I'm sure kuti anali ndi poyambira poti okay izi zachitika ndikhoza kutenga ndani. Faka nthawi zina mwina timanena kuti mukamagwira ntchito ndi funso limene anthu akufunsa kuti kodi a president anasankhadi kuti ndi munthu amene amafuna kapena amafuna kuti
zinthu ziyende makamaka ndi mmene zinthu zikuchitikira mdziko muno. Mwina Peter tiyambire nkhani imene. Malamulo amanena kuti president wa dziko adzasankha munthu olowa pa mpando wa vice president ngati pa mpando palibe munthu, ndipo adzachita izi pasanapitirire masiku 7 kuchokera nthawi imene mpando wa vice president palibe munthu. Zimenezo ndi zimene akunena malamulo. Mafunsa kuti 7 days sinachepe, ndimafunanso ndingokonza kachinthu kamodzi kamene anthu akumakanena moti timvesani bwinobwino. Malamulo amanena kuti asanapitirire masiku 7, samanena kuti asankhe pakadutsa masiku 7. Zinthu ziwiri zinzosiyana, timvesese bwinobwino. Then mukamakamba 7 days sinachepe, malamulo pa malamulo akanatha kusankha mawa lake, akanatha kusankha padutsa masiku 2 kapena 3. Malamulo akunena kuti asanapitirire, ndikuti masiku ena onsewa awa akhoza kusankha, koma sangazasankhe atapitirira masiku 7. Zimene zofunika kuti zimvesa bwinobwino. Ndiye tigone pa nkhani yakuti malamulo akuti chani. Ndiye tikatenga pa zimene malamulo akunena, a president akanatha kusankha wina aliyense, akanatha kusankha wa muchipani mwawo, akanatha kusankha munthu oti sali muchipani mwawo, akanatha kusankha munthu oti ali mu alliance ya zipani zimene adapita nazo kuchisankho mu 2020, akanathanso kusankha munthu oti sali mu alliance. Chimene lamulo likunena nchonena kuti munthuyo zaka zake zakubadwa zikhale kuti zinafika 35 basi. Inu mukuona kuti president Chakwera wasankha Ausi chifanyani? Nzovuta kuwalankhulira a president, koma tikhoza mukungoganiza ndi mmene amafotokozera mchimwene wangayi kuti ndi munthu oti anali kale naye pafupi, ndi munthu oti akumudziwa, ndi kuti mwina aona nkuona kwawo kuti ndikhoza kugwira naye ntchito. Choyamba ndi chimenecho. China nchonena kuti a president analowa pa mpando umenewu pa nthawi ya kampeni ali pa mgwirizano ndi zipani zina. Nkutheka ife sitimadziwa chilichonse kuti mgwirizano muli chani, koma nkutheka kuti chimodzi cha zimene zali mgwirizanomo chenechonena kuti pa mpando wa president pakuyenda kumakhala munthu wa MCP, pa mpando wa wachiwiri kwa president pakuyenda kukhala munthu wa UTM. Ndi awatenga awa a UTM nkutheka kuti akulemekeza zimene zili mu mgwirizano. Ngati akulemekeza zimenezo ndi mmeneyo wasankhira, koma monga ndanena kutengera pa malamulo a dziko akadasankha munthu oti si wa UTM ku malamulo a dziko sakanaphwanya china chilichonse yayi. Koma chawakomera kusankha Ausi omwenso anali wachiwiri kwa president wa UTM, wachiwiri kwa malemu a Chilima, ndi kuti zakhala ngati kuti akungopitiriza nkhani ya mgwirizano umene unawalowetsa iwo mboma. Ena zimatengera ndi kuti zinthu zifuna zimvetse bwanji. Taonapo atsogoleri angapo amugwirizano akunena zinthu zosiyana zokhuzana ndi mgwirizano. Tikamakamba za mgwirizanowu tivomere kuti ife Amalawi pali zinthu zambiri zimene sitikuzidziwa zokhudzana ndi zimene anagwirizanadi. Pena timamva kuti unali mgwirizano wa zipani 9, ndi mukamva Enoch Chihana kuti ife tinali ojirira machierida, ndi mene tidajirira basi idadzadza yathu idathera pamenepo, ndi kuti kuchoka apo pita kutsogoloko sitingane kuti pali mgwirizano ena amatero. Komanso zina zimene zimanenedwa ndi zimene zimaonedwa zimazaoneka ngati mgwirizano kwenikweni unali wa MCP ndi UTM. Chifukwa ngakhale malemu a Chilima sanamwalire amakambapo za zimene iwo anagwirizana ndi Achakwera, kusonyeza kuti nkutheka kuti panali mgwirizano wa zipani 9 ndipo pinanso panali mgwirizano wina wa zipani ziwiri, chipani cha MCP ndi chipani cha UTM. Dzulo dzana apo Michael Usa malumbiritsidwa ngati mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Mukuyankhula kwawo chimodzi chimene ananena kuti ndiyitanitsa msonkhano wakuluakulu a UTM kuti ndikawauze zimene a president andiuza. Ananena choncho. Ndikuganiza kuti ngati so iwo wandi mtsogoleri wa UTM azikauza anthu a UTM zimene Achakwera mtsogoleri wa MCP wanena. Nkutheka atu kuti mwina
zikulumikizana ndi nkhani ya mgwirizano tikunenawo, mgwirizano umene ulipo pakati pa UTM ndi MCP. Akayatsa pali funso limene anthu akumafunsa kuti kodi Dr. Michael Usi ndi munthu amene timayenera ndithu kuti tikhale ngati vice president. Funso limene likufunsidwadi kuyankha kwake tinene kuti constitution ya Malawi imanena chimene chiwenera kuchitika, komanso eligibility ya munthu kusankhidwa president. Pali zinthu zingapo, koma pali issue ya kuti munthu akhale kuti munthu wake umayenda bwino, sound minded, akhale munthu wakuti ali ndi integrity ndi zina zotero. Kuyankha mwachidule, ndi munthu woti amene ndithu kuti asankhidwe kukhala vice president, kutengeranso kuti nakuti mena fotokozera nzakacheka kuti ndi mmodzi mwa anthu akuluakulu mu chipani cha UTM, komanso anali vice president wa Saulos Chilima. Ndiye tiziyankhulabe based on my assumptions nangasi sitikuziwa kuti kudi anagwirizana zotani mgwirizano wawo, komano as vice president wa chipani cha UTM ineyo ndiona ngati kuti sanalakwitse kwasankha Michael Usi, komanso Michael Usi anali minister, anali nduna ndithu. Ngati sindikulakwa akhala nduna chilowereni ndi boma atonse, tingatha kunena kuti one of the longest serving members of cabinet mu boma latonse. So ndi munthu kuti ali ndikuthekera. Zinazo mwina singakambe pano, komano tikatengera ndi zimene tikuziwa publicly, ndi munthu wakuti ndithu no, what I'm trying to say is zimene tingakambirana hapa zimene tikuziwa, information imene ili public tikuziwa kuti maphunziro awo adachita bwino ndithu mpaka munthu ndi doctor, ndi PhD, komanso background yawo he was a leader, chifukwa anali director ku ADRA kwa nthawi yayitali. Amapanganso zitsuzo, ndi munthu kuti is able to connect ndi anthu, amaziwa mavuto a anthu, ndi munthu wakuti amachita dramatize ma challenges amene Malawi amakumana nawo. So kwa ineyo ndikaunguza bwinobwino sindiona chifukwa choti ndingazotina kuti yaya amene chasi munthu kuti amene wakusankha ndikatonda kuti ndalakwitsa. Ku mwambo olumbiritsa Michael Usi kukhala vice president, tinaona ndithu kuti ma supporters a UTM kunalibeko yayi chisomo zikutanthauza yani? Ena anapereka my excuse, mwina sima supporter okha komanso ngakhale akuluakulu akuchipani. Awiri angapo tinaona Masangwinda amene analankhulitsa kuti analiko, koma akuluakulu ena anapereka my excuse kuti ena they were traveling, stuff like that. Komabe the social media is a buzz, and mwina nchovuta kuti tikhoza kungokhala tisizi kuchitika. Komabe ngakhalenso UTM uyo payokha tisana ifike kukhala mwina oyenda nawo mu alliance ku UTM koso pakokha kukuonekabe ndithu kuti kuchoka kwa Chilima kwa Gwedeza pali zinthu zina zake zoti nawonso mwina akuyenera kuti aziluzanitse kuti azoti kodi direction yawo akuyenda yotani. And moso zinthuzi zaonekeranso ku kolumbiritsako, chifukwa muona ndithu kuti ena mmene analankhulitsira Anjawala, who is the spokesperson, iwo ananena kuti ifeyo panopa focus yathu sitingalankhule tikukhudza. Ndi zimene anakalankhula a secretary general zinali zosiyana. Awa Anjawala munalibemo any congratulatory note within what he spoke. Awa ananena kuti ayi izizi tazichita okha. Pakati aposo kumamveka ndi nkhani zoti have not been proved,
koma mamveka zoti iyayi aujeni kuti mwina achotsa achite replace in the interim ndi apatroni akambala, so kukumveka zinthu zambiri. So issue yayikulu ndiyoti sitikuziwa mmene ausiso alonjezera kuti akakamba ndi anthu a UTM, pameneponso tinayenera mwina tichiteponso chidwi kuti akakamba nawo motani ndipo result yake ibwera yotani. Komanso ngati a UTM iwo position yawo so far ndi kuti they need to have a united position yoti ife tidziwe kuti kodi tikugwira position ya secretary general kapena tikugwira position ya spokesperson. Iwo mukusankhidwa kwa ausi ngati chipani tigwire ziti. Komanso mukhoza kuonanso kuti ngakhale nthawi imene zovuta zinachitika, amene anali pa forefront popereka position ya kuchipani nthawi ya maliro a Chilima sanala vice president. Wherein mwina tikhoza kuona kuti pa nthawiyo tikada kwa ine inali expectation yoti ndizaona kwambiri yoaja ngati in terms of ranking he's the next person, is the next powerful person in the party. Koma timaona kuti SG maujenena amakhalapo iwo koma samalankhula china chilichonse. Ndebe pamene popobe pakumapereka be picture yoti it's prone to different interpretations. Kuti ngati chipani iwowo ayimapotani monso ndi kusankhidwa kwa Michael Usi. Komano ndiwafuna ndingokamba from the previous question kuti kasankhidwe kamene apanga president kaso tikhoza sokayang'ana mwandale kuti achita ndale ndithu, chifukwa mmene zimakhalira mu alliance mu prior to mwina Achilima kupita kuti kumakhala kuti ife ya UTM kaya MCP zoyimirazi apapa iwo akatenga ku UTM it's a safe choice, a safe choice and a good choice for him politically, chifukwa akanapita kwina zikanaoneka ngati kuti mwina kuda kutengera advantage to consolidate now the power not of him koma power ya MCP kuwachosa alliance wa. Komanso anyway ikhoza ngati kuchita assuage mwina kumbali ya UTM wa olokuwatontholetsa kumbali ya UTM amene amaona ngati amalankhula kuti nkhani ya alliance sikuyenda bwino pokatengabe kwa komwe kucha kuti nozizivuta iwo ono kuti mwina abwerere pambuyo kuti ifeyo ngati partner siti kulemekezedwa pamene akatenga munthu wawonso ku UTM kuja, when the president like Jegwa said kuti he had a wide latitude to pick anybody, to pick chance mumoza or to pick Kayatsa. Chipani cha UTM is a divided party at this point in time. Mmene zikuonekera tikhoza utero. Michael Usi ndi wachiwiri kwa president wa chipani cha UTM. Anali wachiwiri kwa Malemu Chilima. Msonkhano woyamba watola nkhani umene chipani cha UTM chinachititsa patamveka kuti ndege imene mnali vice president yasowa, Michael Usi analipo, anapangisa nawo msonkhano umenewo. Amene amaona nkuonetsetsa mpando umene anakhala Michael Usi unali wosiyana ndi mipando inayo, kusonyeza kuti iwo ndi amene amatenga kuti ndi amene ali apamwamba kuposa anzawo. Kukakhala mukazaonetsetsa ndithu msonkhano akupangisa Chakwera mpando umene amakhalapo ndi mipando imene amakhala anthu ena sikhala yofanana yaye. Amaonetsa ndithu kuti uyu ndi wapamwamba. Ku msonkhano umenewo Ausi anawaonetsa ngati wapamwamba. Koma kupatulapo pa mpandowo zochitika zina zonse sizinawaonetse kuti ku UTM ku wankulu ndi Ausi. Chifukwa china chimene chimaonetsa kuti wankulu ndi uyu tikamalankhula kaperekedwe kama ulemu. Ngati pala president inu mukadzapita kuti mukayankhula nthawi zina mmapita mumakhala master of ceremonies, mmayamba kutchula a president Dr. Chakwera, a first lady, kena kundu kumachula kumatsika mmusi. Kunsonkhano uwu amene amalankhula samayambira ndi kunena kuti Usi a vice president a UTM
amabwera ena ayamba ndi ausi It's not being recognized. ena samapanga recognize kunsonkhano sizimapangika mwadongosolo. Ndifuna ndichilumikiza ichi chinthu ichi ndi kuti Saulos Chilima anali otani. Saulos Chilima chinthu chimodzi chimene anthu ambiri amadziwa nacho ni nkhani za discipline, kupanga zinthu mwandondomeko. Saulos Chilima kana kuti ndipanga press conference 10 koloko, press conference yawo simayamba 10 minutes past 10 kulibe. Saulos Chilima amalemekeza hierarchy. Zimene zinachitika pa misonkhano ya atolankhani imene UTM inachititsa zimasonyezadi kuti Saulos Chilima achoka palibepo. Chifukwa zolemekeza za hierarchy panalibe. Zosonyeza kuti anthuwa onsewa ndi chipani limodzi panalibe. Zimene zikusonyezera kuti chipani cha UTM, and to be fair, mofanana ndi zipani pafupi zonse kuno ku Malawi, zimakhala zovuta kuti anthu ake azikhala ovomera kuti malamulo a mchipani mwathu momwe muno amati chani ndeti watsatire motani. Nkuona tikuona ena pali ngati kusavomera kuti mmene zili pakadali pano mtsogoleri wa UTM ndi Michael Usi. Ngati alipo wina amene pazifukwa zosiyanasiyana akuona kuti mwina Ausi sakuyenera kukhala mtsogoleri wa UTM, ndekuti chipanicho chinalonga kukhala ndi njira ndi ndondomeko zowachotsera Ausiwo zimene zikuyenera kuti zitsatidwe. Osati mmene tililimu basi kumangopanga zinthu zosafuna kuwapanga recognize kuti owa ndi mtsogoleri, pamene malamulo muchipanimo wachiwiri kwa president wa chipani cha UTM ndi Michael Usi. Naona ngati kuti zimene zikusonyeza kufoka kumbali ya chipani cha UTM kumene timakuonanso ngakhale ku zipani zina sitimakonzekera kuti ndikuganiza kuti sizingatheke kuti mamembala onse a UTM sakuwafuna Ausi kuti akhale mtsogoleri. Ndikuganiza kuti sizingakhale choncho, koma ndikuganiza kuti alipo mwina akhoza kukhala ochuluka amene akuona kuti machipani ichi kuti chipite kutsogolo, mtsogoleri wake asakhale Ausi, nkuteka kuti alipo. Koma ngati alipo achoncho tiyerekeza kuti ndi ambiri anayenera kutsata ndondomeko zimene zili muchipani mwawomo zoti ayike patsogolo pa mpando wa utsogoleri wa chipani munthu amene iwo akumufuna motsatira ndondomeko ndi malamulo a muchipani mwawo. Akayaza nkhani takhalisapo ndithu kwambiri ndi nkhani zingapo zoti tikambirane, koma tinalankhula ndi Kaliyati, ndipo Kaliyati ananena ndithu kuti avomera ndipo akusankha kuti chipani cha UTM chakhala ndithu mmodzi mwa chipani chimene asankhako munthu amene wakhala vice president wa dziko lino. Koma kumbali inayi tinamvanso ndithu media momwemu kuti Felix Njawala anena ndithu kuti iwo sankalankhulapo pa nkhani imeneyi chifukwa chakuti akadalirabe. Zikutanthauza yani zimenezi ku chipani cha UTM? Ineyo ndakakonda mwina tisachite read too much into that. Tikuyena ndivese wayamba kuna kuti izozi zachitika mwadzidzidzi. UTM samayembekeza kuti zote zizichitika. Palibe amene amayembekeza. Ndi zinthu zimene zangochitika mwadzidzidzi. And chinthu choti chakuchitika mwadzidzidzi umakhala ndithu kuti wa shaken. I believe kuti chipani cha UTM panopa is shaken kwambiri to the core. They are shocked. They are still in shock. Sakukhulupirira kuti mtsogoleri wawo wapita. Yes, ndi chipani chimene chili ndi malamulo, komano izizi zoti bwina lisi samayembekeza mchipanimo. So ine ndikwamvetsa UTM kuti abalalika, and that's why it's important kuti whoever is in control of this party, I'm talking of leadership spano, apapa ndi nthawi imene tione leadership yamphamvu ku UTM yokuti imangiso chipani chifukwa chipani chabalalika ndithu chifukwa cha ngozi imene yawagwera imene samayembekeza iyayi. So we need strong leadership. We need anthu ndithu amene ali kusogoloko kuti achimange chipani chimene. Muganiza kuti Dr. Michael Usi atha kuchitenga chipani chija ndithu kupitiriza kuchokera pamene anapita anakwira
Dr. Mwina ineyo ndikuona ngati kuti pali zinthu ziwiri zimene mwina tikuyenera ku ziganizira. Ausi asankhidwa ngati vice president wa dziko, ndi vice president wa chipani, komano mtsogoleri wa chipanicho, you correct me ngati sindikuona bwino, mtsogoleri wa chipanicho sausi. Ngati nafa kuno bwino medium amanena kuti UDM anali ndi msonkhano wawo mmene amakambirana andi anafotokoza kunena kuti amene amusankha ngati interim leader ndi Newton Kambala. I don't know ngati sinafe bwino. za social media. Of course zaba social Zimene media. zaba social media. Zuluke as an Kani mene official. ndina fusa hapo Anjawala kumasana ndiyanke. Zona zake nzona kuti Malemu Achilima anali president, Akambala. Usi anali vice president Okay. wa chipani. Izozo ndi mene zilili. Ya. Koma paliso nkani yonena kuti akuti malamulo a mu UTM munthu kuti ukhale pa mpando wa vice president amachita kukusankha ndi president. Zimene ine ngati munthu mmodzi ndi nazo ndi ma issues koma mwina sindula kumeneko. Koma malamulo a muchipani cha UTM mukapita ku convention mmasankha maudindo onse, mmasankha president, secretary general ndi maudindo ena, simmasankha vice president. Munthu amene wasankhidwa kukhala president mu UTM ndi amene amasankha kuti amene akhale vice president ndi uyu. Munthuyo amatenga maudindo awiri. Choyamba kukhala vice president wa chipani, chachiwiri kukhala running mate nthawi ya chisankho. Zimenezo zili malamulo achipani cha UTM. Amafotokoza sokuti pakakhala president yo palibe ndezi maenda kwa. Sindina werenge kufika kumeneko. Ndangowerenga malamulo pamene akukamba za vice president mena mamusankhira. Ndekuti Michael Usi anakhala a vice president chifukwa kuti Malemu Achilima adawasankha Michael Usi kuti akhale. Osati mamembala a UTM anasankha a Usi kuti mukhale vice president yayi. Chifukwa malamulo aku UTM mamembala samasankha vice president. Chimene chofuna kuti chimvetse. Paliso kachinthu kamodzi kamene mafuna kuti mwina kangapereke chithunzi cholakwika kwa amene akuonera, kamene kali kolakwika pang'ono mwakatchula mobwereza kuti Anjawala anena kuti nzoonadi kuti ulendo umodzi Anjawala ananena kuti sangayankhulepo za kusankhidwa kwa Ausi. Zozo ndizoona ndithu. Koma tinenenso kuti Anjawala omweyo pambuyo pake atanena kale zimene zanabweranso ayankhulanso. Atulutsa uthenga owapanga congratulate Usi posankhidwa kukhala vice president. Ndeti sangogwira zimene Anjawala ananena kuti sindiyankhulapo. Anjawala omweyo aninanso atulutsanso ka message. Na amene utaya ka message ko za fake kani royo yovuna kwambiri. Yeah. Koma ndikopi na chuti kwena ndiziwe kupanga acknowledge ndikuti aninanso choncho. Pali nkhani inaso imene timafuna kuti tikambirane. Kunja kuti maliro awa anabweresa ndithu nkhani zina ena kumalemba ndithu pamusamba mchezo malinga ndi apolisi kuti anthu akupereka uthenga olakwika. Taonapo ndithu kumangidwa kwa anthu angapo Aponi Kalindo komanso Kamulepo Kaluwa. Ena kumati kuna nkhanizi mwina ndizandale. Ndizandale kapena amangotsatira malamulo akayatsa. Nkhani yakumangidwa kwa anthu amenewa ndi nkhani yodandaulitsa kwambiri. Ndiyo dandaulitsa ndi yankhula ngati omenyera ufulu wa anthu. Chifukwa timanena kuna kuti tili mu ndale za democracy, ndale zimene zimateteza ufulu wa chipatidwa munthu. Andi mukangana constitution yathu ikuteteza ufulu wa anthu kulankhula kukhosa. Ufulu wa democracy ndi ufulu wolankhula zakukhosi umagwirizana kwambiri. Chifukwa democracy is about the rule of the people. Anthu ayendesa bwanji dziko ayendesa by expressing their opinions, komanso kusankha nawo, kuchita nawo participate in elections. Inde ndizoona kuna kuti ufulu olankhula zakukhosi suli absolute, ndi ufulu umene uli ndi malire. Makangana constitution yathu idagawa maufulu, pali maufulu ena ali ndi malire, ena alibe malire. Ufulu okhala ndi moyo uli ndi malire. Ufulu otetezedwa kunkhanza ufulu okhala ndi moyo ulibe malire. That's the correct manner.
ufulu okhala otetezedwa kunkhanza ulibe malire mukangana section 45 akufotokoza zimenezo. Ufulu olankhula za kukhosi ndi ufulu umene uli ndi malire, manimvetsa malamulo athu amayika malire kufulu olankhula za kukhosi nchifukwa pali tini malamulo ngati defamation ndikankhula zokuti mwina inuyo muziona kuti ndakuyipitsani mungatha kupita ku khoti ndikudandaula kuna kuti andipisira mbiri akayatsa pali limit imene yoyo kuna kuti udyerere ufulu wako olankhula za kukhosi kumasa phwanya ufulu wa anthu ena. Okay, koma chimene mafulu kamba panchona kuti zimene zikuchitikazi especially kumangidwa kwa anthu awawa awiriwa munthawi ino imene tikukhuza maliro komanso nthawi imene tikudikira investigation kafukufuku kuti achitike kuti kodi ndege ija idagwa bwanji. Kafukufuku amene sadachitike tikuyembekeza kuti achitika, of course IMDF atanapanga preliminary koma patukamba za kafukufuku kwenikweni. Now nkhawa imene ili ndine ndionena kuti anthu amene idayamba kwa mangawa kodi zimene zikuchitikazi sizibweretsa mantha pakati pa anthu. Obviously zibweretsa mantha, anthu azakhala ndi mantha kuti mwina zimene nankhula zija kapena zimene ndikufuna ndiyankhule mwina aziti anthauza mwina mwake ndipeza kuti ndamangidwa. What I'm trying to say is pamafunika ndithu kuti apolisi anakadekha kaye kafukufuku kafukufuku chitikayo I'm getting there. Chimene chimafunika chona kuti apolisi adekhe, achite encourage, achite create development, achite encourage anthu amene ali ndi information kuti abwere poyera. Zimene zimakambidwazo we don't know kuti is it true or not. Nanga investigation achitika ngati we don't know. So ndi zimene anthu amakamba zosiyana-siyana. Ineyo nkadakhala mkulu wa polisi nkanena kuti tate ndichite follow zimene anthu amayankhula malidzi tinene kuti zalwandale so zalwandale and which is very unfortunate. Chimene mafuna nena nchona kuti zimene zizayambika zomanga anthuzi zipangitsa anthu kukhala chete. Even anthu amene angakhale ndi information imene ngathandize investigation akhala ndi mantha kuti izi zimene satani ndisazikambe chifukwa investigation ifunika and kuti ichitike investigation yabwino we need to create an environment where people should be able to come out freely. Information. To volunteer information. I didn't die when they gave you could tell. People should be able to, to express themselves, to share what they know. Kumano kamba ya unakula za kuti takumanga to create environment yoti anthu akhala ndi mantha. And as a result, sitikandi investigation yabwino, sitikandi kaifufu yabwino, tikandi Peter kugwizana ndi zimene wankhula kaya. Mbali yayikulu ndikugwizana nazo. Ndingonjezera kuti anthu amene amangidwa sawiri mwina tikupanga focus kuti akamulepo kaluwa foti ndi aphungu ndodziwika aponi kalindo ndodziwika aliponso anthu ena amene amangidwa. Mukamva zimene anthu amayankhula zimene amangidwira mukhoza kumva chisoni. Enawo sinkhani zoti mpakana munthu kamutsekera akwamanga pogwiritsa ntchito lamulo kuti Cyber Security Act ndiyesa 2016. Mukaona kuti chiopsezo chimene zinthu zimene zayankhulidwazo chingabweretse simungachipeze ayi samayenera kumangidwa chifukwa cha zinthu zimene ayankhulazo. Kuonjezera apo mtsogoleri wa dziko Lazarus Chakwera tamina ankayankhula ku maliro achilima ananena kuti anthu akuyankhula zambiri ena akundinyoza ine koma ine sindizitengera kumtima chifukwa ndikuvomera kuti olira sitimtseka pakamwa. Ndi anthu ngakhale kuti zina zimene akunena zili zopweteka ine ndikumvetsetsa kuti anthu akunena zimenezo. Ndengati First Citizen ananena zimenezozo zikundidabwitsa kuti ena ammusi akuti nda polisi akayambe kumanga anthu pa zinthu zimene ayankhula wina ndiye sakanoli kusalima atanayimba nawo nyimbo. Mukayimva nyimbo yo unota ndi chiopsezo chanji chimene munganene kuti uyu wapereka chifukwa kuti akuyimba nyimbo imene ena akuona ngati kuti ikunyoza munthu wina wake. Ndiye
ndizomvetsa chisoni kuti mu 2024 tikhoza kukhala ndi boma limene likumanga anthu chifukwa kuti akuyankhula zinthu zakukhosi kwawo. Zimenezi tinkaganiza ambiri ife kuti mwina nthawi imeneyo tinadutsa. Mdala ndatisamisa kuchuli mzina wayamba inu makhala kwambiri pa social media simuona kuti anthu atayirira? Ayi, sitinganene kuti anthu atayirira. Anthu akulankhula mmene anthu amalankhulira. Kungotino makono tili ndi ma platform onena kuti zimene inu mmalankhula kuseri ena akhoza kuziona. Ndigwirizane ndi Ajegwa kuti mwina chinanso chimene chikuvuta pa nkhani iyi nchonena kuti poyimba nyimbopo oyimba nyimbo ayimba nyimbo anthu ambiri. Ine ndaona anthu ena azibiya konkuno kulilongwe ngakhale kunchewu adayimba nyimbo zoti tikatengera ndi zimene munthu wakusalimayi adagwidwira ndoti gulu linalonso likanayenera kukatani likanathaso kumangidwa nawo. Ne nyimbo rani Mwenezo sakabe ma video alipo anthu amayimba mmene anthu auzichitira express soro yawo. Yes. Mwinaso mugwiza ndi mmene president ananena kuti olira osamutani osamutseka pakamwa. Komanso mukulankhula kumeko ku stadium anayikaponso na kuti ine ndikholo ndikumvetsetsa mmene zinthuzo zikuchitikira kuti ineyonso ndikhoza kukhala kuti munthu amene ndikuchilandira kwambiriso chinthucho. Koma pamapeto pake kapeza kuti anthu awawa amangidwa. Koma ndibwerere pambuyo kunena kuti tikachoka mu context ya kumangidwa kumene kwachitika pa nkhani ya maliroko. Ineyo mantha anga aliponena kuti bwalo limene anthu tikhoza kumalankhulako ngati mu democracy ndikuliona ngati pa zaka zochepa iziziso layamba kunkali kuchepa. Chifukwa izi pali olemba nkhani Macmillan, I think Macmillan Muhoni. Pompano anamangidwa nkhani yoti idachitika chaka chatha mu August. Ankanena kuti nkhani imeneyo ikhoza kubweretsa chisokonezo. Aha. Koma kuyambira nthawi imeneyo mpaka sipanachitike chisokonezo ndicho. Ndipo sipanakanidwe kuti nkhani yeyo kapena kuti walemba zinthuzo zabodza. Zimene amanena kuti chisokonezo chikhoza kuchitikacho sichinachitika edi. Osatiso kuti kapena munthuso kuti mukudziwa bwanji chifukwa amanena kuti zikhoza kusokoneza dziko. Dziko silina sokonekere. Dziko sina sokonekere, dziko ndi mmene lililimu. Koma munthu akuti mu chaka chatha inu munalemba zinthu zobweretsa chisokonezo mu dziko. Chisokonezo mpaka pano sichinachitika munthu mukunseka. Pambali pa ameneyo pali nkhani ya mnyamata wakumponera. Adachita share ka video kochita katunify a president. Ine ndikukumbukira kuti 2019 panatulukaso ka video kena kuti anatenga ma AI amene abwerawa mitu ya ma president osiyana amayimba nyimbo ya Rihanna. Anayika ma president athu onse kuyambira Kamuzu kuzafika president amene analipo pa nthawi imeneyo Peter Mutharika. Anthu kanachitidwa share kanachita trend. Sitinamveko kuti wina wake watengedwa wakamangidwa chifukwa cha kameneko. Uyu wakumponera anachita share kuti pa gulu la WhatsApp wina wake anakamuneneza mpaka na munthu uja anamangidwa anakhala ndithu masiku angapo kenaka nkumugamula anakapereka drama. So zinthu ngati izizi ndizonera kuti tikupita nazo pati tikamangoti cybercrime. Vuto solo umakhala onena kuti anthu akumagwidwa mwina popanda wina wake kuti wakachita complain. Feve sitinamveko kuti a president akadandaula kuti nyamata wakumponerayo wanyazitsa popanga ka video kameneko. Sitinamveko zimenezo. Olonkhani ikukambidwa ayi koma nkhani imeneyo ndimvesesani bwino. A president iwo tingati kuziwa kuti akadandaula. Tikadamva kunena kuti nanga sinkhani ya cybercrime kwambiri umakhala kuti wina wake wakachita complain kuti ineyo ndanyazitsidwa pamasamba ndikufira this personal injury to me. Munthu uyu wandilakwira motere. Koma tikaonetsetsa nkhani zonse zachitikazi kukhanga kuti pali anthu ena amene apolisi akuthamangira
akukagwira anthu aja mlandu onena kuti palibe munthu woti wachita complain. aya wafotokoza ndithu bwinobwino kuti ine ndakunyozani inu simunapite kukadandaula kuna kulikonse yayi wina nkukabwera kuti ayayi ajegwa amanyoza amuloza tatsekera ayi amuloza onso sakuziwa chilichonse ndikuti ina zibale anga akamana to ajegwa amuloza atimangisira m'bale wathu akukulakwirani ife kuti inu munangoyang'ana kumbali kuti anthu amasereula lero onyoza nawo si ajegwa ndi amuloza yayi ndi munthu wina akupanga zinthu zimene ena akuona kuti wanyazisa a president chimene chidzichitika anthu azita achakwera atimangira munthu wathu malo moti mupange zinthu mukuti mukonza malamulo mukuthandizira kuyipitsa dzina la mtsogoleri wa dziko. Ine ndo makhandifunso pankhani yakumponera eti yonena kuti munthu anagwidwa nkuzengedwa mlandu chifukwa choti ananyozesa president ananyazisa eti chiwa chake ndi chimenecho komano kodi isi parliament imene idasintha lamulo pompano lokhuzana ndi nkhani ngati imeneyi tinali ndi lamulo lija tili ndi lamulo about protected names and emblems act munali element ya president imene muja yonena kuti ukanyozesa president uli ndi mlandu koma linachotsa anapanga amendi anachotsa mbali imeneyi so uyo kumponerayo anagwiza ntchito lamulo kelitiro zimene apolisi amachita nthawi zonse lamulo ili lachotsedwa amakapeza njira ina yoti amangirebe anthu so kukhanga tikupita kusogolo tikubwereranso mbuyo we are moving back and forth ndikupira tsiku linake tabweresa akalaya pompano kuti mwina azayankhepo pa nkhani imeneyi koma chifukwa cha nthawi timafuna tipite ku nkhani ina imene ndi nkhani yaikulu kwambiri yokhuza mapassport kuno ku Malawi zikuoneka ndithu mapassport athu khangati ativuta nkhani imene inayamba ndithu chaka chatha ngati mwinaso ndisakulakwitsa muna chaka chinacho kuti zinthu sizikuyenda bwino pa nkhani imene ya mapassport ndipo posachedwa apa taonapo ndithu Royal Norwegian Embassy atatulutsa ndithu kalata kuti khangatitu passport yanuyi sili bwino palinso mphekesera zina kuti anthu ena sanathe kupatsidwa visa ku South Africa kuti apite ulendo wina kodi nkhani imene ndi nkhani yoti tithana nayo kapena tingoyenda mene tikuyendera nkhani titafuna kuti tithane nayo tikhozothana nayo favuto ilili kwambiri tikawerenga likuchokera muna cham'ma 2021 pamene kampani imene inapatsidwa ntchito yoti izitiprintira mapasipoti attorney general atayang'ana mmene anapatsidwira ntchitoyo anaona kuti sadapatsidwe moyenerera nde adachotsa kuti asapangenso mapasipoti mwina ano chimene ndikupita kwa nthawi chimene chaoneka nchonena kuti mwina tinalibe decision inachitika ikhozokhala inayi decision idi yabwino koma tinalibe kuthekerano konena kuti ukadaulo umene kampani yoyina alipoyo tikhoza kuchita replace mwansangansanga nkuti ma processes okonza mapasipoti akhale abwinobwino ipitirire ndimene akhala ili vuto kena akati nazamva kuti yayi database kaya ausadapereke kaya kunalija kwatuluka nkhani zambirimbiri kuonjezerapo nkhani zina zonena kuti mpaka na utsogoleri wa ku immigration onso unali ndi mavuto komwekonso kwaoneka mastraka ndi zinthu zotero ndiye mutati muonetsetse monsemu muli human element at every level pa mavuto onse amene achitika ku immigration iko tikanakhala kuti ife tikufuna titafuna tikhozadi kuzikonza zinthu izizi fama passport yo ndikuona ngati kuti mwina tikufuna koma mwina sitikufuna mokwanira komanso mwina kufuna kwathu sikukuchita machi ndi ma actions athu akufunako chifukwa kuti mapasipoti ena tili nawo akale tikumatha kuyendera ndi chinthu chomvetsa chisoni kuti passport yakale yoti sinachite expire izitha kuchita pasi bwinobwino mapassport anyuwaniwa onena kuti the expectation was tikhala ndi ma enhanced features ndiye zikakhala passport imene ikukanidwa muzipata
zolowera m'maiko ena. akayatsa munaenda pompano yanu ndi yakale yanga ndi yakale koma ndakali naye ndithu ya ndizaka musogolo zingapo ndithu zambiri ndithu kuwanga kudandaula kwambiri ndi yatsopano koma kwa ineyo ndona ngati kuti vuto onso mwina ndi chilungamo chokusowa pa nkhani imeneyi chifukwa kukambidwa zambiri andipeno mazifunso tikuti zimene tiuzidwa ndizoona a president ananena ku parliament chaka chatha chaka chino mu February kunena kuti system yathu anayipanga haki koma sitinauzidwe kuti zimene chazili pati adanena kuti inapangidwa haki and amene amachita hakiwo mahakaziwo amachita demand ransom ma millions adanena kuti ndondomeko zakidwa kale and anthu amenewo apezeka ndipo agwidwa. Since that statement was made by the president, we have not heard anything about it. Ngani manager. Kuti ngani manager ili pati. Was the ransom paid or was it not paid? Kwambiri tinazamba kuti data ija ayichita retrieve. Pano anthu akhoza umakatani kumakapanga kumayandira mapassport. Akutapanga retrieve koma system sikutanibe? Sikuthekabe. So ine ndona ngati there's pena vake muna kachilongo wako kusowa. There's something that we're not being taught as Malawians. Kumbali imeneyi ndi nkhani ndithu mvesa chisoni ena anafunisa ndithu abwere pa program iyi kuti azafotokoze akhala 2 weeks ali ku immigration amakhala blantyre koma ali kulilongwe kuno akudikira kuti passport yawo ituluke ndipo akuti sizikutheka mpaka dali pano ndimafunisa dana akubwera pa program koma nanena kuti ineyo kuti ndioneke pakanema mwina sizikhala bwino ndimafuna kuti ndingokhala ndimuna ndi chithunzithunzi kuti ngati dziko tikuyenera kuchita zotani komanso mwina chimene chingati vuto limene lingabwerepo kamba ka amene tililimu litokhala lotani pita anzanga akhudzapo ndi nkhani tu ya utsogoleri. Mkulu wa immigration ndiye sapano adamuyimitsa koma amene analipo asanabwere awa amene atabwere kutsogolo ambiriwo mapassport ali nawo anduna oyang'ana zimene zazikhale iwo tu akhoza kupita dziko lilonse mmene passport ali nawo chimozimoza president yakale kamene koma ali ndi passport yowalola sangavutike kukalowa dziko lina. Amene akuvutika ndi munthu wamba. Mukapita ku immigration kuona zimene zimachitika ngati uli ndi umunthu nkusakhala ndi chisoni ndikuti yayi umunthu umene wa tisanene kuti uli nawo. Atsogoleri amadziwa kufunikira kwa passport. Inde anthu amene kuti ayayi mwina munthu afuna kupita kuchipatala ine sindifuna kumakamba zoti munthu passport kuifunira kuchipatala. Munthu ngati wafika pota kufuna passport ndi chifukwa chofuna passport chokwanira tisayang'anenso kuti kaya kuchipatala kapena ukayang'ana ntchito ku John. Munthu amene afuna passport athe kuipeza passport mosavuta ndi zinthu zoti zikhoza kukonzeka ndi utsogoleri. Utsogoleri ku immigration komanso utsogoleri kwa amene amayang'anira system yonse. Sizingatheke kuti chaka ndi chaka tsiku lilonse kumapita ku immigration kwadzaza anthu chonchi afuna ma passport akuti tuzimatheka mumakhala panzere daily mbwera mukhala panzere mawaso mbwera mukhala panzere koma passport akutuluka akulanda ma passport sawa makhalanso panzere ali kunja. Ndi zinthu zambirimbiri zimene zizolakwika sindikukhanza kuti ndi zinthu zoti sizingakonzeke. Zimene zimaziona ku immigration timaziona ku road traffic tikuzionanso kwa apanga ziphaso za unzika. Munthu ine ndifuna ndikhale ndi chiphaso cha unzika ndi ndichitenso kuvutika tsiku lina amayankhula amakhangata kuchayina no panopo zikuyenda bwino kwambiri tikumapanga ma ziphaso za unzika zokwana 15,000 pa tsiku. 15,000 you know. So pali anthu adindo amene akuonetsa kuti zikuwavuta ndi owayang'anirawo safuna kuwapanga hold adindo amene zikuwavuta accountable. Chifukwa ngati zikukuvuta amayenera kukhalapo wina amene ali pamwamba pako aone kuti awa zikuwavuta awa tasunthe tiyike pa munthu wina amene ntchitoyi adzayikwanitse. Zimene zikapanda kuchitika mavuto tizingokhala nawo chaka ndi chaka ndi chaka ndi chaka. Would you think the best decision
ya ku immigration mwachisanzo ndi kuchotsa mkuluyo kapena kusintha system yonse imene mayendera. Ine ndikhulupirira kuti kuchotsa mkulu ngakhale nkofunikira koma nkosakwanira pofuna ndithu kuti system ija tichite overhaul. Nkhani yavuta apa ndi nkhani ya printing. Amene atichita print satipangira print passport yako lite. Ndi passport yoti ikatuluka kupita nayo kunja imakanika kuonedwa. Zumavuta amakani kuichita trace. Kuti ndi passport yovomerezeka kapena ayi. Which means kuti vuto ndi amene achita print. Now tukuziwa kuti vuto ndi printing. Why are we still maintaining the printer? Why are we still maintaining that service provider? Kwa inayo it doesn't make sense. Komanso tu panali service provider amene akuti njira zimene zinatsatidwa pomupeza zinali zosayenera ndi amene tidanjotsa koma ankapanga mapassport abwino. Ndi amene tinkapanga chiganizo ena kuti tinamutenga munthu uyu posatsata njira zoyenera timayenanso kulingalira bwinobwino kuti wobwera akhale kuti zimene uyu amachita bwinozi iyeso akuzikwanitsa komano timusankhe potsata njira yoyenera. Koma muona kuti zimene zinachitika number 1 obwera wanso sikuti njira yoyenera janasatidwa hayi 0/10. Number 2 ndi akupanganso zinthu kuti bolanso enaja pepopo ngati dziko tinayena kuchita manyazi. Kunena zoona mwina mosazimbaitsa kwambiri amene abwerawa olomutati muone malo amene yo akuchitira ntchitoyo nkunena kuti ichichi ndi chiphaso cha dziko. Kwa ineyo I felt so underwhelmed kuti malo oprintira madocument aboma ine ndaonako malo angapo maiko mwinamu amakhala malo onena kuti fortified sungangopitakonso chisawawa malo oti oprinta mayeso for example koma kukaona ndithu kuti just the branding ya company imene tionena kuti yachita replace amene analipowa kuti izikaprinta ine ndiumakhala ndi feeling yonena kuti so mwinaso awawa sakuprinta kuno angokhala ngati ongolandirira ndi anyamata ena ake akumakaprintitsa kwina kwake chimene chili chinthu chomvetsa chisoni. Mufunso lanu lapambuyo lija munafunsa kuti zikutanthauzanji. Passport ndi highest level ya document yonena kuti ikuyenera we need to secure it whether kandi patriotism kandi chani mapassport athu kale anthu amaiko ena tidamvako anthu agwidwa anthu aku Nigeria ku Europe ndi mapassport athu tukamba za mapassport amene tionena kuti ndabwino amene akumatha kuunikidwa bwinobwino munthu nkudusa with strong security features. Now apa akasodza amenewa atambwala amenewa m'maiko mwinamu adziwe amve ndithu kuti mapassport athu akukanidwa. Forget about the hacking. Ndekuti so tikulowesaso kapuchi muzinthu zoti zasokonekera kale passport yathuyi ipezekano kuti no wina aliyense kandi abwino kandi we Malawi kandi chani aliyense aziyang'anira passport ija kuti mwina inu mukunama kuti ndinu Malawi. Ndekuti tikuluzaso zinthu zimene zinatipasa ifeyo ulemu ngati Malawi tikamayenda ukoko kuti mwina anthu azitikhulupirira kuti ifeyo ndife Malawi mwina tikupita kumene kuchesulu kapanga chipongwe china chilichonse ku dziko la ena foti talowesapo kapuchi onena kuti Malawi ife achaino akefe mapassport athu sakuchitidwa scan. That coming in the backdrop yonena kuti mapassport athu so kalelo ena anafoja nkumachita pose as Malawians, so it's a security concern internationally. Tiyekezere pamenepo programu yathu ya mphepo zinayi lero takambirana ndithu nkhani zingapo ndipo ndimafuna ndithu ndithokoze akuluakulu athu amene tinali nawo programu imeneyi. Tinali ndi Chisomo Dala amadziwika ndithu kuti
nyamaleketi ntiwatiwa ndikubira mumayo limbabe ndakatwe tikuchita ayi ndikubira ndithu kuti tsiku linaso tizakhala tili limodzi mpulogalamu iyi tinalinso ndi Peter Jegwa amene ndithu ndikabwerebwere pa pulogalamu iyi tinalinso ndi Michael Kayatsa ochokera ku CHR iwonso ndithu makhala nawo limodzi mpulogalamu imeneyi ndithokoze kwambiri akuluakulu kuti tinali limodzi komanso ndikuthokozeni inu amene mwatsatira pulogalamu imeneyi ya mphepo zinayi takambirana nkhani zambiri timafuna ndithu ndemanga zanu kuti kodi muganiza bwanji pa nkhani zimenezi nambala yathu ndi yomweja malo mwa anzanga onse ine ndine Chance Muloza bwanji tikumaneso sabata yamawa